calma en el mar. El cielo está puro, la noche tranquila, y plácida reina la calma en el mar. En su campo inmenso el aire, dormido, la flámula inmóvil no puede agitar. Ninguna brisa llena las velas, ni alza las ondas viento vivaz. En el oriente, débil meteoro, brilla y disípase, leve, fugaz. Su eburnio semblante nos muestra la luna, y en torno la ciñe corona de luz. El brillo sereno argenta las nubes, quitando a la noche su pardo capuz. Y las estrellas, cual puntos de oro, en todo el cielo vence brillar. Como un espejo terso, bruñido, las luces trémulas refleja el mar. La calma profunda de aire, mar y cielo, al ánimo inspira dulce meditar. Angustias y afanes de la triste vida, mi llagado pecho quiere descansar. Astros eternos, lámparas dignas, que ornáis el templo del Hacedor, sedme la imagen de su grandeza, que lleva al ánima santo pavor. Oh piloto, la nave prepara, a seguir tu derrota disponte, que en el puro, lejano horizonte, se levanta la brisa del sur. Y la zona que oscura lo ciñe, cual la luz presurosa se extiende, y del mar cuyo espejo se hiende, muy más bello parece el azul. La caída de las hojas. De otoño el viento la tierra llenaba de hojas marchitas, y en el valle solitario, mudo, el ruiseñor yacía. Solo y moribundo un joven lentamente recorría el bosque donde jugaba en sus niñeces floridas. Adiós, adorado bosque, voy a morir, le decía, y mi fin desventurado tus hojas, ay, vaticinan. La enfermedad que mi seno está devorando impía, pálido cual flor de otoño, hacia el sepulcro me inclina. Apenas breves instantes disfruté la vida, y siento mi primavera cual sueño desvanecida. Caed, efímeras hojas, y por el suelo tendidas, a mi desolada madre ocultad mi tumba fría. Mas si mi amante velada viene en la tarde sombría a llorar en mi sepulcro, agitándoos conmovidas, despertad mi triste sombra y su fiel llanto reciba. Dijo y partió, para siempre. Murió, y al tercer día la sepultura le abrieron debajo la árida encina. Su madre, ay, por poco tiempo vino a llorarle afligida, pero no su fiel amante como el infeliz creía. Solo del pastor los pasos en aquella selva umbría perturban hoy el silencio en torno de sus cenizas.